Merhaba gerçeği arayan dostlarım. Çakra serimize 3. çalışma olan sakral çakra ile devam ediyoruz. Çakralar hakkındaki genel bilgiyi geçerek doğrudan konuya geleceğim. Bu videoyu izlemeden önce çakralar ve genel özellikleri hakkında bu seriye de ortak bir ön söz olması amacıyla hazırladığım 7 çakra nedir, ne işe yarar ve çakralarınızı uyandırın 1. bölüm videosunu izlemenizi öneriyorum. Sakral çakra duygu ve cinselliği düzenler. Açık olduğunda duygularınız özgürce akar ve aşırı olmadan kendilerini ifade edebilirler. Samimiyete açık, tutkulu ve canlı olursunuz. Sakral çakra vücudunuzun çakra sistemindeki 2. çakradır. Tutku, yaratıcılık ve duygusallıkla ilişkilidir. Peki en son ne zaman enerji ve tutku doluydunuz? Kendinizi yaratıcı, cinsel açıdan çekici ve harekete geçme zevkiyle dolu hissediyor musunuz? Eğer öyleyse muhtemelen dengeli bir sakral çakranız var demektir. Dengeli bir cinsel çakrası olan insanlar sıcaklık, neşe ve iyi bir ruh hali enerjisi yayarlar. Bununla birlikte eğer utangaç ve temkinli davranan biriyseniz sık sık kayıtsız veya hiçbir şey yapmaya enerjinizin olmadığını hissediyorsanız çakranızın biraz yardıma ihtiyacı olduğu anlamına gelir. Ki bu çalışmada bulacağınız da tam olarak budur. Tutku enerjidir. Size ilham veren şeylere konsantre olduğunuzda ortaya çıkan gücü hissedin der Oprah. Hala gençliğimden bir sahneyi hatırlıyorum. Aşıktım ve mutluydum. Şarkılar söyleyerek, dans ederek dolaşıyordum ortalıkta. Tüm vücudumun mutlulukla ışıldadığını ve enerji dolu olduğumu hissediyordum. Ancak bundan yaklaşık 2 yıl sonra beni görseniz tanıyamazdınız. İsteksiz, neredeyse her şeye ve herkese kayıtsız, enerjisiz ve hiçbir şey için herhangi bir arzusu olmayan birine dönüşmüştüm. Nedenini tahmin edebilirsiniz. Elbette aşk bitmiş ve derin bir deliğe düşmüştüm. Tabii ki bundan kurtuldum ve hayat bazen mutlu, bazen daha az mutlu ama her zaman devam etti. Muhtemelen herkesin aynı şekilde hissettiği zamanlar olmuştur. Esasen bu tatsız ve üzücü anların bir de yararı olabilir. Tam da bu anlarda, yani hayatımızdaki iniş çıkışlarda çakralarımızdan akan enerjiyi fark edip hissedebiliriz. Bu çalışmada dengeli veya bloke bir çakranın üzerinizdeki etkileri ve çakrayı nasıl yeniden uyumlu hale getirebileceğiniz konuları başta olmak üzere sakral çakranın özellikleri hakkındaki her şeyi öğreneceksiniz. Bu video sakral çakranın etkilerinin ne olduğu ya da olmadığının yanı sıra sizde olası bir dengesizlik olup olmadığını anlamanıza da yardımcı olacaktır. Ek olarak sakral çakranızı basit yollarla nasıl dengeleyebileceğinize dair örnekler de içerir. Svadhisthana. Sakral çakra Sanskritçe Svadhisthana demek. Svadhisthana kelimesi Sva ve Adhisthana olmak üzere 2 Sanskrit kelimeden türetilmiştir. Buradaki Sva kişinin kendi ve Adhisthana ikamet yeri veya koltuk anlamına gelir. Dolayısıyla kelime kundağın başka bir Sanskritçe anlamı olmasına rağmen kelimenin tam anlamıyla kişinin bulunduğu yeri ifade eder. Sakral çakra veya 2. çakra omurganın altında kuyruk kemiğinin yakınında yer alır. Vücudun ön tarafında kasık kemiği seviyesindedir. Eliniz kalçanızdayken omurganızı altından yukarı doğru izleyin. Anüsün hemen üzerinde küçük bir yumru hissedebilirsiniz. Kuyruk veya kuyruk sokumu kemiğinizi bulduysanız aynı zamanda sakral çakranın tam olarak yerini de buldunuz demektir. Sakral çakra ile ilgili şu anda ekranda gördüğünüz tabloyu videonun özeti niteliğinde olması nedeniyle kaydetmenizi özellikle tavsiye ediyorum.
Sakral çakra duygusal tepkilerle yakından ilgili olan ve genellikle duyguların yuvası olarak anılan çakradır. Saf insan bilincine doğru ilerlemek için bilincin gelişimi sakral çakrada başlar. Rahimdeki varlığımızın başlangıcından bu yana tüm yaşam deneyimlerinin ve izlenimlerinin depolandığı bilinçaltının oturduğu yerdir. Sakral çakra uyanışı kişiliğin netliğini ve gelişimini sağlar. Ancak bu gerçekleşmeden önce olumsuz nitelikler konusundaki bilincimizi arındırmamız gerekir. Sakral çakra çoğunlukla turuncu renkle temsil edilir. Bununla birlikte su elementiyle ilişkili olduğu için bazen beyaz veya açık mavi rengiyle de tasvir edildiği olur. Sakral çakranın turuncusu, turuncu gün batımında olduğu gibi yarı saydam ve şeffaftır. Çoğunlukla siyah lotus olarak anılan sakral çakra, merkez çemberde açılan 6 yaprağı olan bir kan portakalı lotus çiçeği şeklinde tasvir edilir. Sakral çakranın sembolik görüntüsünde 6 yapraklı turuncu kırmızı bir lotus vardır. Yaprakların her birinde bir harf vardır. Bam, Baham, Mam, Yam, Ram ve Lam. Bunlar öfke, nefret, kıskançlık, zulüm, arzu ve gururu, yani üstesinden gelinmesi gereken olumsuz özelliklerimizi temsil eder. Gelişimimizi engelleyen temel nitelikler uyuşukluk, korku, şüphe, intikam, kıskançlık ve açgözlülüktür. Sakral çakra su elementi ve vücudumuzdaki su dengesini düzenleyen organlara doğrudan bağlantılıdır. Su, sakral çakranın temel unsurudur. Su yumuşak ve esnektir. Ancak kontrolsüz olursa aynı zamanda muazzam bir kuvvettir. Sakral çakra da tam olarak aynıdır. Olumsuz duygular bilinçaltından bilinç durumuna geçtiğinde dengemizi tamamen kaybedebiliriz. Eterik bedene ve fiziksel bedene enerji sağlayan sakral çakradır. Bu yüzden örneğin Tai Chi'de önemli bir rol oynar. Sakral çakra bu nedenle canlılığımızdan ve genel sağlığımızdan esasen sorumludur. 3 ila 5 yaş arasında küçük çocuklarda yaşanan deneyimlerden güçlü bir şekilde etkilenir. Bu özellikle dünya ile ilişki kurma, ona dokunma, onu tatma ve deneyimleme arzusunda güçlü bir şekilde ifade olur. Ek olarak bu aşamada yaşama sevincimizi ve enerjimizi ifade etmeyi ve yaşamayı öğreniriz. Ebeveynler bu ihtiyaca izin vermezse sakral çakra rahatsız edilebilir. Kök çakranın yakın komşusu olduğu için çevrenizdeki güvenlik, hayatta kalma ve içgüdüsel duygusal algı konusundaki endişelerinizden yalnızca bir adım uzaktadır. Sakral çakra ile hayatınızın tüm alanlarında yaratıcı olabilir, zekanızdan ve duygusal kalıplarınızdan etkilenen olumlu bir tepki geliştirebilirsiniz. Sakral çakranın pelvis ve üreme organları ile yakın fiziksel bağlantısı vardır. Bu nedenle bu çakra aynı zamanda duygusal veya gündelik zevklerin de merkezidir. Belirgin bir yaratıcılık ve güçlü bir sezgi sakral çakranın size verebileceği harika armağanlardan sadece ikisidir. Bu kutsal çakranın sloganı hayattan sonuna kadar zevk almaktır. Açık ve dengeli bir çakra yakınlığı ve sevgiyi yoğun ve özgürce deneyimlemenizi sağlar. İstekleriniz konusunda dürüst ve yargılayıcı olmamanızı ve kendinizi olabildiğince otantik bir şekilde şımartmanızı teşvik eder. İşitsel, tat, dokunma veya görme yoluyla aldığımız zevkle motive olan bu çakra yaşam sevincinin itici gücüdür. Sakral çakranız dengelendiğinde etrafınızdaki ve içinizdeki dünyayı hissedersiniz.
İşte tam da bu nedenle sağlığımız için çok önemli bir çakradır. Hayatımızdaki esnekliğin gelişmesi için de çok önemlidir. Su elementiyle bağlantılı olarak duygu ve düşüncelerimizi hareket ve akış ile karakterize eder. Başkaları ve dünya ile ilişki kurmak kişisel genişlemeyi ve kimlik oluşturmayı destekler. Ne yazık ki hayattaki birçok deneyim sakral çakranın tıkanmasına neden olabilir. İçinde yaşadığımız toplum bizi kendimiz olmaya, duygularımızı yaşamaya ve ifade etmeye ne yazık ki teşvik etmiyor. Hatta tam tersi için baskı yapıyor. Bu yüzden duygularımızı ve arzularımızı çok erken yaşlarda bastırıyoruz. Bize ağlamamamız, kendimizi alenen ifade etmememiz ve kendi cinselliğimizden utanmamız öğretiliyor. Tüm bu bastırılmış enerji ikinci çakrada sıkışıp kalıyor ve dengesizlikler yaratıyor. Sakral çakra karanlık tarafımızı, gölgemizi gizliyor. Yani başka bir deyişle kendimizle ilgili sevmediğimiz her şeyi. Bununla birlikte bunlar hiçbir zaman ortadan tamamen kaldırılamaz ve hayatımızda şu ya da bu şekilde tezahür ederler. Gölge kendini kusurlu ilişkilerde veya kendini defalarca tekrar eden her türlü sorunda yeniden gösterir. Sakral çakra ile çalışmaya başladığınızda bastırılmış duygularınız, suçluluk ve utanç duygularınızla başa çıkmak zorunda olursunuz. Hatalarımızla yüzleşmeli ve onların gerçekte kim olduğumuza katkıda bulunduklarını ve bir bütün olmamıza yardımcı olduklarını kabul etmeli ve bunu anlamalıyız. Ancak bu anlayışa ulaştığımızda rahatlayabiliriz. Dengesiz bir sakral çakranın semptomları, sosyal ve özel hayattaki ilişki sorunları, cinsel utanç, utangaçlık, duygusal değişkenlik, aşırı duyarlılık ve güven sorunlarını içerir. Bu çakra tıkandığında veya aşırı aktif olduğunda kişi başkalarına karşı hem duygusuz hem de soğuk davranabilir. Unutmayın, bu çakra sizin en önemli duygusal merkezinizdir. Bu çakraya enerji akışı, ahlaki veya dini şiddet, kalıtsal sorunlar, alkolik aileler veya fiziksel taciz nedeniyle bozulabilir. Duygusal veya cinsel tacize uğramış olabilirsiniz. Ayrıca yine ihtimal ki reddedilme veya soğukluk yaşamış da olabilirsiniz. Duygusal manipülasyondan ve duygularınızın reddedilmesinden de kaynaklanabilir. Aynı zamanda buna neden çocukluktaki takdir eksikliği de olabilir. Açık ve dengeli bir sakral çakra olduğunda diğer insanlarla ve dünya ile olan ilişkiniz uyumlu, hoş ve besleyici bir alışverişe dönüşür. Bu çakradaki bir tıkanıklık veya fazlalık, insanlara veya zevke kolay erişim sağlayan şeylere bağımlılık olarak kendini gösterir. Duygularınızın hakimiyeti altındaysanız veya kendinizle ve duygularınızla bağlantısız hissediyorsanız sakral çakranızda bir dengesizlik var demektir. Yine cinsel olarak takıntı ve fantazilerde uyuşmuş veya aşırıya kaçıyorsanız sakral çakranızda ciddi bir sorun olduğu anlamına gelir. Tüm bu sorunların farkında olup onlardan kurtulamamak da çakranızdaki dengesizliğin bir başka tezahürüdür. Bozulmuş bir sakral çakranın zihinsel belirtileri bağımlılık, takıntılı davranışlar, duygulara izin verememe ve aşırı itaatkar olmaktır. Bozulmuş bir sakral çakranın duygusal belirtileri ise ilgisiz, utanmış, duygusuz ve suçluluk hisleri şeklinde kendini gösterir. Ancak bu çakra dengelendiğinde ve enerji serbestçe akabildiğinde yoğun ve özgürce şefkat ve sevgiyi deneyimlememize yardımcı olur. Kişisel gelişimimizde ve kimliğimizde kendimizi daha güvende hissederiz ve hayata karşı tutumumuz olumlu yönde değişir. Dengeli bir sakral çakranın zihinsel işaretleri yaratıcılık, enerjik ve merhametli bir zihin ve doğallıkken, dengeli bir sakral çakranın duygusal belirtileri ise
tutkulu, duygulu, şehvetli, mutlu, açık görüşlü ve girişimci olmaktır. Sakral çakradaki travma, psikolojik yaraların iyileşmesi, psikoterapi reiki, özel yoga asanaları, tai chi ve birikmiş duygusal enerjiyi yok eden hareket meditasyonu ile ortadan kaldırılabilir. Hayal kırıklıkları mutlaka olumsuz değildir sevgili dostlar. Onlar bir geçişi, gelişimimizdeki bir adımı veya bir dersi temsil ediyorlar. Hayatımızdaki her öğrenme adımına yanlış bir fikrin düzeltilmesi ve hayal kırıklığı eşlik eder. Bu yüzden sakral çakra genellikle düş kırıklıkları ile ağzına kadar doludur. Ancak unutmamak lazım. Bu talihsizlikleri bilgelikle aşmak için çalışırsak onlar değerli deneyimler ve gelişim fırsatları haline gelirler. Yaşadığımız sürece sorunlarla karşı karşıyayız. Cahiller onları yalnızca bir baş belası ve talihsizlik olarak kabul eder. Ancak bilge olanlar onları değerli ve yararlı deneyimler olarak görür. Onlardan öğrendikçe ve kendimiz üzerinde çalışmaya başladığımızda manevi gelişimimizde ilerleme kaydederiz. Yapmazsak acı çekmeye mahkum olur ve acı veren dersleri defaatle tekrar yaşarız. Sakral çakra gonadlarla bağlıdır. Fiziksel bakış açısından gonadlar ve lomper plexus hayati enerjiyi emer ve kadınlarda yumurtalık, fallop tüpleri, uterus ve vajinaya, erkeklerde ise testisler, epididim, spermatik kanallar, vezikül bezi, üriner seminal tüpleri aktarır. Ve tabii ki her iki cinsiyet için ortak olan idrar organları, böbrekler, renal pelvis, üreterler, mesane ve ayrıca kök çakraya aktarırlar. Bununla birlikte vücudun kan, ter, sindirim suları, meni, idrar ve gözyaşı gibi kendi sıvıları da etkilenir. Sakral çakra şifası, vücudumuzdaki sakral çakranın açılması, tıkanmalardan arındırılması, desteklenmesi ve güçlendirilmesi uygulamasıdır. Sakral çakra iyileşmesinde vücut zihin organizmasındaki uyumu yeniden sağlamak için aromaterapi, ses, kristal ve hareket terapisi gibi çeşitli bütünsel yöntemler ve çareler kullanılır. Diyetimizdeki, günlük rutinimizdeki ve günlük alışkanlıklarımızdaki değişikliklerde başarıya katkıda bulunur. Sakral çakra şifasına ihtiyacınız olup olmadığını anlamanın en iyi yolu bedeninizdeki düşüncelerinizi, hislerinizi ve hareketlerinizi gözlemlemektir. İşte dikkat etmeniz gereken bazı ipuçları. Duygusal olarak uyuşmuş veya soğuk hissediyorsunuz ve herhangi bir duyguyu algılamakta zorlanıyorsunuz. Defalarca işlevsiz ilişkiler yaşarsınız. Aynı rahatsız edici deneyimi defalarca yaşarsınız. Cinsel olarak halsizsiniz ve libidonuz çok az veya hiç yok. Veya tam tersi, cinsel olarak dürtüselsiniz ve libidonuz çok yüksek ve aşırıya kaçma eğiliminiz var. Duygularınız tarafından yönlendirilmenize ve baştan çıkarılmanıza izin veriyorsunuz. Yemek, kumar, seks, iş, alkol, uyuşturucu, satın alma dürtüsü gibi neşe getiren her şeye bağımlısınız. Nevrotiksiniz ve güvensizlikle baş edemiyorsunuz. Hiç kimse tarafından sevilmediğinizi hissediyorsunuz. Kısırlık, iktidarsızlık veya adet sorunları gibi üreme sorunlarınız var. Sürekli yorgun ve halsizsiniz. Gerçek duygu ve arzularınızı ifade etmek için çekingen ve bastırılmış hissediyorsunuz veya yine tam tersi son derece duygusal ve dram bağımlısısınız. Acıyı seviyorsunuz. Yanı sıra depresyon, kendinden şüphe duyma ve duygusal doyumsuzluk, dengesiz bir sakral çakranın diğer semptomlarından bazılarıdır. Esasen iki tür çakra dengesizliği olduğunu biliyor muydunuz? Engellenen veya yetersiz hizmet gören bir sakral çakra pasif veya enerjik olarak sağır iken aşırı bir çakra enerjik olarak agresif ve maniktir.
Akıldan çıkartmamak gerekir ki çakraları anlamak için çift yönlü, yani ileri geri bir enerji akışına izin verdiklerini kavramak çok önemlidir. Yaşam enerjisi bir çakra aracılığıyla verilebildiği gibi alınabilir de. Bunu bir odaya girilip çıkılabilen bir kapı olarak düşünmelisiniz. Vedik literatürden bilindiği gibi her çakra belirli sayıda koni veya taç yapraktan oluşur. Sakral çakranın 6 konisi vardır. Tüm kozalaklar veya taç yapraklar dengede olduğunda enerji uygun bir şekilde verilip alınabilir. Çakralar ve koniler iki farklı dengesizlik biçiminde olur. Aşırı enerji, düşük enerji. Düşük enerji varsa bu bir koni veya çakradan geçen enerji akışının tıkanmasıdır. O zaman olan şey söz konusu çakranın veya koninin kendine özgü enerjisini almasının veya bırakmasının engellenmesidir. Yin, yetersiz enerji, enerji almanın zorluğu ile ifade edilir. Bu, sakral çakra özelinde duygusal olmayan davranışlarla ifade edilebilir. Yang yetersizliği ise bağımlılık davranışı veya duygusal olarak bağımlı davranışla ifade edilir. Aşırı enerji bir çakradan çok fazla enerji aktığı anlamına gelir. O zaman olan şey söz konusu çakranın belirli bir enerjiyi kabul etmesi veya çok fazla vermesidir. Yin aşırı enerji, enerji alma. Alma üzerine sabitlenerek karakterize edilebilir. Bu örneğin sakral çakrada kişinin kendi vücudundan utanç duymasıyla netleştirilebilir. Yang aşırı enerjisi sakral çakrada aşırı, neredeyse sapkın cinsel davranışla görülebilen aşırı verme ile karakterize edilebilir. Yin dengesi doğru miktarda enerji alabilmek, yin yetersiz enerji, enerjiyi absorbe edememe, yin aşırı enerji, enerji almaya odaklanma, yang dengesi doğru miktarda enerji verebilme, yang yetersiz enerjisi enerjiyi iletememe, yang aşırı enerjisi çok fazla enerjiyi reddetmek demektir. Berrak, güçlü ve uyumlu bir sakral çakranız olduğunda önce kendinizi çok rahat hissedersiniz. Artık cinsel suçluluk veya hoşgörüyle mücadele etmezsiniz. Ancak cinselliğinize değer verecek ve dengeli bir şekilde zevk alırsınız. Sadece hayattaki zevklerin tadını çıkartmakla kalmaz, aynı zamanda hayatı ve ona olan tutkunuzu da deneyimlemeye başlarsınız. Hem duygusal hem de açık fikirli olur ve sağlıklı sınırlara sahip olursunuz. Sadece bu da değil, yaratıcılığınızı geri kazanır ve hayatın tadını çıkarırsınız. Şimdi size kişisel olarak da denediğim en iyi sakral çakra iyileştirme yöntemlerinden bazılarından bahsedeceğim. Dans edin. Evet, dans etmek sakral çakranızı açmanın en iyi ve en kolay yollarından biridir. Öyleyse hemen kapıyı kapatın, en sevdiğiniz müziği açın ve kalçalarınızı sallayın. Rahatlayın. Tek başına dans etmek yeterli değilse baskıyı gerçekten azaltmak için başka yöntemler de kullanın. Duygularınızı dışarı çıkartacak içinizdeki donmuş enerji kanallarını açın. Zıplayın, çığlık atın, gülün, ağlayın veya yerleşik duyguları serbest bırakan diğer fiziksel aktiviteleri deneyin. Ve bırakın sevgili dostlar, bırakın. Beni tanıyanlar bunu çok söylediğimi iyi bilirler. Sağlıksız duyguları, insanları ve anıları bırakmak çok önemlidir. Taşımak zorunda olmadığımız bagajı bırakmayı öğrendiğimizde yeni ve daha iyi fırsatlar için alan ve enerji yaratırız. Küçük bir nefes alıştırması da size çok yardımcı olabilir. Şimdi benimle birlikte hemen yapın. Sağ burun deliğinizi sağ elinizin 2 parmağıyla kapatın ve sol burun deliğinizden yaklaşık 8 ile 10 defa nefes alın. Bu nefes egzersizi geleneksel olarak yogada uygulanmaktadır. Kullanımı kolaydır ve kısa bir süre içinde solunum hızını yatıştırır ve böylece otonom sinir sistemini sakinleştirir. Nefesimizi sol burun deliğinden çekerek enerjiyi gevşeme
yenilenme ve bırakmadan sorumlu olan ay tarafımıza yönlendirmiş oluruz. Ek olarak diğer şeylerin yanı sıra pozitif zihin durumlarını kontrol etmekten sorumlu olan beyindeki sol frontal lob uyarılmış olur. Bu ise aktivasyonun olumlu bir ruh haline girmeyi kolaylaştırdığı anlamına gelir. Sakral çakrayı aromaterapi kokularıyla da arındırabilirsiniz. Mandalina, zencefil, yasemin, gül ağacı gibi yağlar ve tütsüler kullanın. Yine beni tanıyanların iyi bildiği gibi hem meditasyon yardımcısı olarak hem de ses masajı şeklinde şarkı söyleme kaselerinin büyük bir hayranıyım. Şarkı söyleyen kaselerin titreşimleri enerjinin tüm çakralarda akmasına ve düzenli bir alışverişi teşvik etmesine yardımcı olur. Çocukken size cinsellikle ilgili hangi inançlar, idealler ve ön yargıları öğretildi? Bu blokları not etmek veya iyi bir arkadaş veya danışmanla bunlar hakkında konuşmak iyi bir fikirdir. Bu tıkanıklıkları fark ettiyseniz onları daha da azaltabilirsiniz. Sabit bir partneriniz olduğunda seks hayatınızda yaratıcı olun ve özgürlüğünüzün tadını çıkarın. Sakral çakranızdaki rahatsızlıkları fark ederseniz veya bundan şüphelenirseniz turuncuyu bilinçli olarak hayatınıza entegre etmek de faydalı olur. Bunun için dairenize portakal çiçekleri ekebilir, turuncu bir fular takabilir, turuncu süs eşyaları kullanabilir, turuncu bir yastık kılıfı seçebilirsiniz. Ya da evinizin bir duvarını turuncuya boyayabilirsiniz. Varoluşunuzdaki turuncu renk ile yaratıcı olun ve bu keyfi hayatınıza sokun. Bazı besinler de sakral çakradaki enerji akışını etkiler ve teşvik ederler. Kavun, Hindistan cevizi, tatlı meyveler ve tarçın bunlardan bazılarıdır. Sakral çakranın unsuru su olduğu için dışarıda göller, nehirler, akarsular veya deniz kenarlarında vakit geçirmek faydalı olacaktır. Mümkünse enerji akışına yardımcı olmak için suda yürüyün veya ayaklarınızı suya sokun. Banyo yapmak veya duş almak duygularınızın akması için gerekli rahatlamayı sağlarken çakranın yeniden dengelenmesinde de yardımcı olur. Tüm bu bilgileri dinledikten sonra bundan sonra ne yapacağınızı merak ediyor olabilirsiniz. Şu ana kadar anlattıklarımdan doğal olarak ilgilendiğiniz birkaç aktivite seçmenizi tavsiye ederim. Her şifa yöntemini birkaç hafta deneyin ve nasıl hissettiğinizi görün. Kendi kendine sorgulama sakral çakrayı iyileştirmede yararlı bir araçtır. Duygularımızı ve tepkilerimizi anlayarak eylemlerimizin bilinçsiz programlamasını daha iyi etkisiz hale getirebiliriz. Bu, duygularımızı onlara hakim olmak yerine yararlı göstergeler olarak nasıl tepki vereceğimizi seçmemizi sağlar. İkinci çakranızı değerlendirmek için kendinize aşağıdaki soruları sorun. Neyi çekici buluyorsunuz? Ya da sizi ne itiyor? Kendinizi ne kadar çekici hissediyorsunuz? Hayatınızda tutku ve kişisel disiplini dengeleyebiliyor musunuz? Çoğu zaman yaşadığınızı hissediyor musunuz? Yoksa hayatınız her daim çok mu sıkıcı? Duygularınızın mı size hakim olduğunu hissediyorsunuz? Yoksa duygularınızın farkındasınız ve onlarla sakince başa çıkabiliyor musunuz? Kendi imajınızla uyumlu musunuz veya sık sık kendinizden şüphe duyuyor musunuz? 7 çakranın tümü önemlidir sevgili dostlar ve tümü birbiriyle ilişkilidir. Genellikle bir çakranın dengelenmesi başka bir çakrada değişikliğe neden olur. Olumlamalar bilinçaltına gömülebilen olumsuz programları iyileştirmenin etkili bir yoludur. Eğer negatif bir programlama mevcutsa bu kendi içinde çakra dengesizliklerine neden olur. Olumlamalar bilinçaltını pozitif bir zihniyetle yeniden programlamaya ve enerji titreşimlerini yükseltmeye yardımcıdır. Sakral çakrayı hafifletmeye yardımcı bazı onaylamalar şunlar olabilir. Ben yaratıcı bir varlığım. Beni koruyan sınırlar var. Vücudumu seviyorum ve zevk alıyorum. Şimdiki anı deneyimlemeye açığım.
Ben tutkuluyum. Aldığım her nefeste neşe ve bolluk hissediyorum. Vücudumu sağlıklı yiyecekler ve temiz su ile besliyorum. İhtiyaçlarımı nasıl karşılayacağımı çok iyi biliyorum. Vücuduma değer veriyor ve ona saygı duyuyorum. Dokunmaya ve yakınlığa açığım. Zevk yaşamama izin veriyorum. Zira duygular ruhumun dilidir. Fiziksel bedenime çok iyi bakıyorum ve huzur içindeyim. Akan enerjiye sahip dengeli bir sakral çakra, duygusal olarak dengeli ve mutlu bir yaşamın temelini oluşturur. Derin ve gerçek yaşama sevincini deneyimlemek için herkese sakral çakra ile çalışmasını ve çakra ile düzenli bağlantı kurmasını tavsiye edebilirim. Esasen çakranıza enerji vermek eğlencelidir. Basit bir ifadeyle hayatın tadını çıkarın. Hepsi bu kadar. Bir sanat eseri yaratın. Sağlıklı ve keyifli bir atıştırmalık yiyin. Partnerinizle sevişin. Kendinize zaman ayırın ve dünyanın size sunduğu inanılmaz armağanların tadını çıkarın. Bu seriye ait bir sonraki çalışma 3. çakramız Solar Plexus çakrası üzerine olacak. Bana çakralarla ilgili deneyimlerinizi yazın ve gönderiyi yararlı bulursanız daha fazla insanın güven ve bağlılık kazanmasına yardımcı olmak için lütfen bunu arkadaşlarınızla ve sosyal medya kanallarında paylaşın. Her zaman olduğu gibi size tüm kalbimle sağlık, mutluluk ve yüksek farkındalıklı parlak bir gelecek diliyorum. Esen kalın sevgili dostlarım.